Yeah. Bro, stop call mi name. If a fame yuh a look, don't use my name fi beg people money. Welcome back, viewers and the subscribers. Wah gwaan? Bless up, bless up first and foremost. A hold on deh with the latest updates and mix up and mix downs a JA. So subscribe if a yuh first time over yah so. And yeah, we a go talk bout weh the description a the video seh. Yuh see mi? Mek we kick it off with Expert and Rose now. So Expert send warning to Rose. Yuh see mi? Him a mek it clear seh him nuh want her a use up him name and one bag a sitten. But last time mi really see Rose, fi tell yuh the truth, a run she a run behind a man car still a beg. Yuh see mi? Mek mi show unu dat clip. Yuh know Rose, yuh know it go. Hush. Yuh good? Bumboclaat Rose. Rose want a money star. Yeah, guys, so Expert, mi nuh know who him think him be. Unu tell mi weh unu think bout this. Him seh Rose fi stop call up him name like him have a name. Yeah. Bro, stop call mi name. If a fame yuh a look, don't use my name fi beg people money. Yuh need fi stop. Dat nah carry nowhere. If yuh waan go back go do yuh lucky life, yuh can go on. Stop call mi name a beg people money and use my name mek fame. Dat do nothing. If unu waan know how it go, just come to mi or come to Action Squad. If yuh waan forward Sunday, unu can forward up a Action Squad, Sunday Meds thing and ask him, man. How it go? A Rose done style the people dem already. A seh bout Kerry, one bag a something, something. But mi and Action Squad a friend from way back when. And when Action Squad go fi Rose yard, that's when Action Squad know dem. Must seh Action Squad dem a selector same way. No matter what. Over and over. Jah know, guys, so Mr. Buckingham Boss, Officer Lickfront, Roman Reigns himself, waan kill himself, yuh see mi? And to all the things that man a go round the corner and talk, weh him do, him know something wrong. Yuh see how him a waan kill off himself? Yuh see when people know something wrong dem do, a so dem gwaan. Yuh see if it never bother him, yuh see mi? Yuh da see how it come like nothing to him, but as far as mi concern, bun off straight. All the things set on the world around we right now, we nuh condole inna dem something deh, but here are the things that yuh see World Dawg himself, him have a next live weh mi want unu check out fi unuself, if unu did miss it. Yuh see mi? So, mi a share that with unu. Yuh see? But sad to seh, mi nuh like none a unu. None a dem weh a par with each a dem nuh like. Okay. Alright with mi height. Mi nuh haffi tall. Tall man foot big and think. Oh, yuh know seh dem nuh beard. Only thing is, hear dem every day mi tall. The gyal dem like mi 'cause mi tall. And when dem go seh dem have think, the gyal dem like mi 'cause mi tall. Think. Yuh never see dem, yuh think and, yeah man, tall and think. Dem think yuh fuck. Yeah man. Yeah, every pray dem, brother. Dem think dem tall. So, dem have like a likkle average over killer inna the street, brother. My youth, yuh foot big, yuh know, youth. Neat. 7 and a half, 8 and a half. You know what I mean? 5'9". Tall out of shape, mi tell yuh this. Yuh see when yuh tall and yuh get old, yuh have hunchback. Yuh never know, Tikan? A whole heap a time when yuh tall and yuh get old, I see yuh walk, yuh know. Yeah man, yuh can't manage yuh weight again. Turtle neck. Yuh see mi? Shh. Mi so see him, man. Tikan, mi so see him. No tall like tall him be, yuh so see him sense, man. Mi so see him, man. No worry yuhself. Yuh see now? Cap. All that a talk bout cap. Yeah, man. Ta, ta, ta. I'ma tell yuh this, pon a big man level, I'ma tell yuh. It's when a girl short, have knock knee with a big body, that shit sexy. It's when a short, big body with bow leg. Mi nuh like that. Mi like when yuh knee dem knock. Mi like when yuh knee dem knock so. Yeah man, mi love it, big woman dem. Yuh see mi a seh? Yeah. Thank you. Not even think this, but I say, yeah. Everybody have dem preference. If a bow leg yuh like, a bow leg yuh like. Mi like knock knee. Thank you. Yeah, mi like knock knee. Yeah. So if yuh feel like yuh bow leg a walk past 300 time, or if a ugly girl walk past with her knock knee, more attention. Yeah. No, I have straight legs. I don't have knock knee, I have straight leg. But when I stand up, I have knock knee on one of the leg. A change, ting can change, yuh know, youth. Man, yuh know, haffi mek mi, a routine yuh mek, yuh know. I'm here. Hey, wah wi a do a mi gyal yard? And mi a seh, this a argument a sound like, a nuh nobody else. A T-Con a come out a him man gyal yard. Dawg seh forward from foreign. Round yah build routine, 'cause mi tell yuh wi a did dancer. T-Con, di whole a wi from wi a younger pickney days, yuh see mi? Silver family. Wi did deh, yuh know. And wi a build a routine here. Argument start, so mi a seh, argument? Treddy a seh, mi come from foreign and see yuh come out a mi bumboclaat gyal house. And yuh a go like yuh nuh see man and way way. And T-Con a seh, way way, way way. And mi a seh, T-Con a come out a Treddy gyal house. Yuh see mi? But anyway, mi a seh, wah T-Con do? Him a mi gyal. Dawg, T-Con fuck off di whole a mi gyal. And true mi never have no gyal mek him a fuck fi mi gyal. Hey, yuh want tell mi boy, T-Con? Hey, yuh tell yuh scammer dem bout yuh, T-Con a cook it. Hey, when mi mother cook di bully beef and rice, get a youth. Yuh think a hotel. Boy, T-Con a wicked, yuh know. Di mother fuck off everything. Every one a scrap it, gyal, di mother fuck. Boy, T-Con a long time yuh stay so still, but mi glad yuh change still. Yeah, yuh remember KG? No. Mi nuh remember nobody. Hey, T-Con a bloodclaat scrappy, yuh know. Call mi phone one night. A seh, forward down a Half Moon Bay Beach. Mi have a gyal down yah a battery. Three man running up. Bloodclaat. When wi go down deh, man, a mi mad gyal from uptown a fuck. Him a scrappy. Mad bloodclaat gyal, and dem out a garbage pan, yuh know. Di man dem a Half Moon Bay, yuh know. A dig out di gyal hole, yuh know. Boy, T-Con, yuh see yuh? And yuh call mi. Who call yuh? Yuh. Boy, T-Con, a yuh call mi. A yuh call mi, T-Con. A dance, mi did a dance from bloodclaat Mari Veranda. I seh so, boom, I shot mi. Bredda, di man dem have a mad gyal down a Half Moon Bay, a dig out di mad gyal hole. Mi a seh, dawg, a wah dis? No skill, yuh know, youth.